Sekipa sa ka wa thaba le ditimo ya ho wa phomola lo ntsha mabitla toposelo nang se le mobung ha ke na go tswa bana mo kana o lwanne ba ba kae ba bang ba bona ba o setse mogao ba shulana na le fula se tsinya ke be ka lla ke tla thabisa batho se sa feleng se a sola le tebela le fatshe le meutlwa le ga shaba wena o bete go thotse phomola ke la jole ka khutsana ke la hletse ke sa getse jana se se tase ya le malo sa se batla ke thobetse ke monna wa puo tsa go tsa Sekipa modimo no nka di le motsalle Jehova wa mphise ka le gato la boena pelo ya ka le ha utlile bohloko modimo se sentseng ke thato ya hao ke ntse ke go le hona batho ba utlile bohloko Lefung le ha le ka bala ke na ka setse fola pela thabela go la batho matswalo empa seo ke se le bong ho ka masadi ke sena ke le bo hatisitse motsalle bothateng ba imeng a matlhabale ya mannete toto sa motlhaba motsalle ya phomola ka ke go lena ke mo Sekipa mo kana tsotlhe ke di ba matsong a hao ntshebeletso mo kana kona thebe o thiba mele kwa ke lona ka wena ha di ga di yana ba ntse ba tla hlola ko wena mohlatsa tsile bo fela ke ba fana thama ke hloka matlalla le khutla ba ha phangwa dinageng modimo na le ka di mme o wetse o nkile ho madi mabe a ke ntse le tswa le fulla Sekipa